Sayğılı dostlar, biz ise yayınımıznı devam etemiz. Saba yayını devam etmekte ve şimdi, körgeniñiz kibi, qollarımızda Yañı dünya gazetasınıñ soñki eki sanı, yañı yılda çıqqan sanı, mana, onıñ içinde böyle 2019 senesiniñ taqvimi da bar. Üstünde mana şimdi qurulayatqan caminiñ resimi da bar. Ve şimdi Lilânıñ da qolunda soñki sanı, bu afta çıqqan san, öylemi? Elbet, dostlar, eger hatırlasañız, 2018-nci senesi biz güzel bir ananeni başlağan edik, yani er salı künü biz bizim milliy neşriyatımızğa köz taşlaymız ve Yañı dünya gazetasınıñ yañı sanınen tanış ola edik. 2019-ncı senesi biz bu güzel ananeni devam etemiz ve bizim studiyamızda Yañı dünya gazetasınıñ muarriri Naile Reşitova. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz studiyamızğa. Sağ oluñız, davet etkeniñiz içün kene de yılbaş bayramlarıñız hayırlı olsun. Sağ oluñız. Sağ ol, saña da. İşte bu sene birinci çıqışım mında Millet telekanalda, em de seyircilerimizni da Hayırlamağa isteyim yılbaş bayramınen ve eñ güzel tilekler ile olarğa muracaat etem ve kene de Yañı dünya aqqında bugün söz yürsetmege isteyim. Elbet, sen bugün bizge eki san ketirdiñ, bu ise Yañı yılnıñ arifesinde çıqqan edi bu sanı ve mında bütün yılnıñ, bu, men bilesem, biraz qalınca bu sanı, demek ki, bütün neticeler çıqtı. Çıqarıldı. Ebet, neticeler aqqında, yani qısqa haberler aqqında ve Qırımda olıp keçken vaqialar aqqında bu gazetada, yani yılnıñ yekünlenmesi aqta bu gazetada çıqtı. İşte bu seneniñ ilk nushası tamam mında, menim qollarımda ve kene de tarihqa keçmege isteyim. Birinci saifede biz kene de Qırım içün müim meselelerni Köre bilemiz, yani Qırım aqta qısqa haberler, Goskomnats haberleri, işte, suv aqqında, yani 2019 senesi Qırımda suv problemleri olmaz degen bir maqale bardır, yani bu kerçekten aktual bir mevzu. Ve Goskomnats haberleri aqta da mında oquya bilesiñiz, yani eñ aktual, eñ böyle künde aktual olğan haberler. Nevbetteki saifege keçsek, biz mında, misal içün, müftiyat haberlerini oquya bilemiz. Misal içün, Qırım müftiyatı Peyğamberimiz, salâlâhu aleyhi ve sellem, aqqında eñ yahşı şiir konkursını ilân etti. İşte bu musabaqa aqqında mında tarif etile, ne yapmağa kerek, em yaşlar, yani em balaçıqlar, em de büyükler anda iştirak ete bile ve bahşışlarını qazana bile. Demek ki, yarış endi başlanacaq. Ebet, başlanacaq. Tamam Faydalı ilim diniy merkezinde, merkezi tarafından aslında bu yarış ötkerilecek. Ve em de bu saifede menim içün aslında meraqlı bir şeydir, men ne içün Yañı dünyanı oquyım degen bir maqale bardır. İşte, oquyıcılarımıznıñ qısqa fikirleri, ne içün olar Yañı dünyanı seçtiler, ne içün alâ da oquylar. Bazıları aytalar ki, mına menim anam-babam bu gazetağa yazıldı, soñ men de yavaş-yavaş oqumağa başladım. Bu adetni devam etem, öyle mi? Evet, adetni devam etem, em de begendim ve alâ da oquyım. Ve böyle bizim gazetamızda, elbette, meşur ocalarımıznıñ fikirlerini, misal içün, İsmail oca Kerimovnıñ fikirlerini, maqalelerini oquya bilemiz ve insanlar, tamam, bizni seçeler, çünki böyle meşur insanlar öz fikirlerini, öz ilmiy maqalelerini mında qoyalar. Pek meraqlı. Nevbetteki saifede, bilmeyim, eşittiñizmi, yoqmı, Qırım azbarçıq degen bir qavehane bardır. Em de, yani Krımskiy dvorik rusçası, em de Aqmescitte, em de bu, bunıñ aqqında bizim. Er kün onıñ yanından keçem. Ebet, Aqmescitte, merkezde bardır. Nazife hanım Abibulayeva şimdi Qarasuvbazarda yerleşken Qırım azbarçığın aqqında tarif etti, anda olğan interyer aqqında ve Demek ki, anda bardı, pek begendi, ilhamlandı. İlhamlandı, ebet, ve olar aqta yazdı. Nasıl olar meydanğa ketirdiler bu fikrini aslında. Tamam qırımtatar üslübinde, çünki bu qavehane açıldı, em de içinde böyle divarlar ilvanlanğan, em de. Anda çalışqan insanlar bile atta mına qırımtatar milliy urbalarında yemeklerini bere, pişire. Ebet, mında köre bilemiz. Resimler de bar. Resimler de bardır, ebet. Soñki, üçünci saifede biz Qaranlıqnıñ ziyası serlevalı bir maqaleni köre bilemiz. Mında tamam bu hatırlav, hatırlav maqalesi aytmağa da mümkün. Keçmişte bizim atalarımız bir çoq şeylerni yaşadı ve tamam Rumıniyağa keçken, anda yaşağan bizim vatandaşlarımız da bardır, yani anda yaşamağa mecbur olğan. Ve bu hatırlavlar kerçekten de göñlümizge toquna, bunı da oqumağa tevsiye, böyle ikâye kibi oldı, bunı da oqumağa tevsiye etemiz. Nevbetteki maqale Uydurılğan er şeyge qarşı turğan tarih. Bu maqale şey Şeyh Köy aqqında, yani Davıdovo köyü aqqında ve anda bulunğan kiçkene bir kiçkene bir ğurur, kiçkene bir, nasıl desem, böyle bir Bir abide. Abide bardır da, ebet. Ve anda aslında tarihı, bu köyniñ tarihı ve ne içün tamam bu abide alâ daa anda tura. Neni ifadeley? Neni ifade ete, tamam mında siz oquya bilesiñiz. Soñki saifeleri? Soñki saifeleri, bu meraqlı degen bir maqale bardır, Zencefilniñ şifası. Zencefil, rusçası imbir. Şimdi biraz avalar suvuq, şunıñ içün hastalanamız. Seyircilerimizge sağlıq, qaviy sağlıq tileymiz ve tamam imbirni qullanmağa, aşamağa tevsiye etemiz, çünki em de çaylarğa onı qoşmağa mümkün, em de böyle çeşit türlü yemeklerge de qoşmağa mümkün. Kerçekten de pek faydalı ve sağlığıñıznı daa da küçlendirir. Pek meraqlı. Devam etemiz. Kvitantsiyadaki yazı degen bir maqale bardır. Bu, bu bir insannıñ hatırlaması. Nevbetteki saifede biz köremiz rubrikamıznı Ne içün böyle deymiz? Tamam, qısqa ibarelerni mında köre bilemiz. Meraqlı rubrikalardan birisi menim içün ve Millet telekanalınıñ programması. İşte, soñki saifede men yazğanım maqale Fidan ansambli aqqında, bu balalarnıñ oyun merkezi degen bir maqale bardır. Üç ustazlar bardır, qırımtatar oyunlarımıznı ifade etken, köstergen ve balaçıqlarımıznı da ögretken bir merkez bardır. İşte, bu merkezniñ nasıl peyda olması ve çalışması aqta tamam bu maqalede oquya bilesiñiz. Çoq sağ ol, Naile, kerçekten de pek meraqlı, mına böyle şekilde Yañı dünya gazetasınıñ yañı sanınen tanış oldıq. Bizim studiyamızda kene de bekleymiz kelecek afta ve elbette yañı sannen. Çoq sağ ol, hayırlı künler. Evet, sayğılı dostlar, aslında bu meraqlı maqalelerni daa yaqınca olarnen tanış olmaq içün gazetanı alıp siz özüñiz oqumalısıñız. Men bilesem, şimdi endi birazdan Yañı dünya gazetasına abune olmağa mümkün olacaq. Biz ise yayınımıznı endi devam etemiz. Keliñiz, soñki rubrikalarımızdan biri, Hronika rubrikasını seyir eteyik. Buyurıñız.